Przedstawiam się, jestem Makulacha, słynny z Drezdenka. Pracowałem całe życie, na chleb nie miałem, nie? I jestem w tym momencie bez prądu, nie? I tak tej rodzinie nie podaruję, ma być prąd zapłacony. A jak nie będzie prądu, nie? To będzie PS spalony, nie? Cała ulica będzie zdymiona. Ja się nie pierdolę w tańcu i różańcu. Jestem konkretny gość, nie? Ma być zapłacone prąd. Zapierdalam, ja chcę 40 zł na godzinę gotówki. Nie będzie tych pieniędzy, ja was kurwa po wszystkich powybijam. My mamy picia w chuj. Alkoholu na stole stoi. Makulacha, wszystko kurwa, ale ja was kurwa zajebię.